Kita berdua melangkah menyusuri jalan ini, tangan saling genggam, hati penuh janji. Melewati suka duka tanpa ada yang tersisa, berdua kita kuat menghadapi dunia. Bersama selamanya, kita kan selalu ada. Jalan panjang tak peduli, kau dan aku takkan terpatah. Kita tembus badai, tiada yang mampu menghalang. Kau dan aku bersama, mimpi kita terbang tinggi. Kita berdua melangkah menyusuri jalan ini, tangan saling genggam, hati penuh janji. Melewati suka duka tanpa ada yang tersisa, berdua kita kuat menghadapi dunia. Bersama selamanya, kita kan selalu ada. Jalan panjang tak peduli, kau dan aku takkan terpatah. Kita tembus badai, tiada yang mampu menghalang. Kau dan aku bersama, mimpi kita terbang tinggi. Melewati suka duka tanpa ada yang tersisa, berdua kita kuat menghadapi dunia. Bersama selamanya, kita kan selalu ada. Jalan panjang tak peduli, karena aku takkan terpatah. Kita tembus badai, tiada yang mampu menghalang. Kau dan aku bersama, mimpi kita terbang tinggi. Saat mentari padam, kita sulut terang bintang. Tiada kata menyerah hingga hari yang tenang. Bersama selamanya, kita kan selalu ada. Jalan panjang tak peduli, kau dan aku takkan terpatah. Kaboro lako kita mintu masalah nasang taisan koden tu anak talan tiongan banu ya teh nalambi pangando tasia kaparanuan talako kita mintu para puan lata solal lako gereja dolo diomito la pelaku ki pangando lako pong matua den nakau pa na pong matua tontong si solangki lan mintu selapaten kake deta dengan rendah hati minta tolong Bapak Majelis Daniel Pangloli nantar kita dalam doa. Terus semangat. Satu dalam doa kita berdoa. Engkau telah mendengar doa rencana anak kekasih Rizal dan Emma. Selama perencanaan, kedua anak kekasih akan membina rumah tangga yang baru. Tuhan telah menjawabnya hingga pada kesempatan ini kami ada di hadapan Tuhan. Saat ini Tuhan, kami akan berangkat menuju ke calon mempelai perempuan, menjemputnya untuk sama-sama memasuki rumahmu yang kudus. Berkati semua para pelayan Tuhan yang terlibat di dalamnya dan berkati semua keluarga yang mengharapkan dan menyatukan doa mereka kepadamu Tuhan.
dan kami selalu percaya Tuhan melindungi kami, menjauhkan kami dari segala mara bahaya dan segala yang jahat. Tuhan berjalan bersama kami secara khusus kepada kedua anak kekasih, calon mempelai Rizal dan Emma. Kiranya ini berjalan dalam tuntunan kasih Tuhan. Segala dosa dan kekurangan kami Tuhan ampuni, layakkan kami di dalam Kristus kami berdoa. Amin. Tangan saling genggam, hati penuh janji, melewati suka duka tanpa ada yang tersisa. Berdua kita kuat menghadapi dunia. Bersama selamanya kita kan selalu ada. Jalan panjang tak peduli, kau dan aku takkan terpatah. Tembus badai, tiada yang mampu menghalang. Kau dan aku bersama, mimpi kita terbang tinggi. Melewati suka duka, tanpa ada yang tersisa. Berdua kita kuat menghadapi dunia. Kan selalu ada jalan panjang tak peduli, karena aku takkan terpatah. Kita tembus badai, tiada yang mampu menghalang. Kau dan aku bersama, mimpi kita terbang tinggi. Mentari padam, kita sulut terang bintang. Tiada kata menyerah hingga hari yang terang. Si turu kirao solo namatan na Allah. Si pangalola ti paling pena kula. Padalah hituru darah lengko diri daku, padalah si pengelola lengko darah tondon tokurukku. La langan labe kutana lain deke labe siman, lako torampu nereke. Bawaki torang punem me penti o ngananki ki kua tabe ki pahunga mati siman ki paro lamban deraka wana siulangana solarara perendena amirampora undereke wakwana simboro manik ammi tutura unka lumpa lumpa lumpana lokon loera tabeta tibali la gugua tulutua aparaya sandang tidak Allah Allah nama daun nama adika mata sama tidak Allah telu sama buah benna bila na tonton apa si tara kalau masake radan apa si salah dan kulak apa si bulan. Maka lima na tonton pariatan memama zena ra dan pasim beetan ibu zara apa nak lapa kita pintu panam pemalati. Anna si turun ni paling solo matang na lo si pangalola panti paling pina tidak suruh na padang tidak ma ilam bohan na buah menggalun na topaongan. Anna si turu duga randan dipuduki si pangalola balik to darah diri lagi kumua tadi gulang kokokku si menrarak kanang kairingku tadi parang di nanti tondok si mantah dan nanti pangaliong tadi parang di karua si man patulakkan
Agar lagu gua tapi kau oleh pengampulan si mandau nak penting nak pandan mata kalau bilang nak ada si lambi. Di omen ini di pon ini sangka turun tolo di buat tahu rumah. Anak dia di malu atau dia mau dia di kulla atau ngarasan. Rampokan ni sama si turusan. Tiumba sama pengguri dikan. Si turu pasak kira puas si saladan rapa-rapan atau tuang para rata. Untuk mengebak bangan ini di utara apa tanpa belalang. Lalambi mukan dibalik pikutan alondo na detik mukan dipiosi kita nama siang kumua. Apa raban na ngasiran na sola ulang apirin na. Angki rampun tumpi kebak bangan ini di utara apa tanpa belalang. Lana gua mi paling rendah di pulukku nakil aling kok darak di bilaku taling ting ling kulilaku kumua. Iya tonna luang ina to kulla pirambara tonna ma're bongan dini to di puambe narara makamban tonna ma'a parang kau gau to di poin doa na buku tama si biadira tonna ma'a banglaran nampak tonna di omaran tiantu tonna dindo kapuran pangan tonna di ambe pirambaran di bahulu tanda tasik narampan angkapa to di minamina basi situka. Tuna umpah pada panakana, tuna umpah pada lando bisara. Tu mede tama rampan angkapak lumio batama sangka na basis itu kak pasal dan na parando di kapu. Pangluluan na bitonian iyo. Untanda kalau ni pali Allah maelo, untuk ni rongkok ni kulak ma basi bulan. Pali sunnah indi Allah, tanda nate masyarakat. Pali sunnah kita tedo, tanda nate nakarambang. Iya mi paling pandang asiran na solaulah beres dan nak kiram polio tema loto demo. Angkiti dukun untuk meba apa mana kini mukala apa tanpa belalam ni kumua. Lompas sundul kan alu naram panang kapak laki pas sundul langa lolona. Pau pulang ngapin daunan na indi sangka abas sisi duka. Kure sumama. Lagi gua kure kure sumama langam pua sampah atau di parayan nalangan tutu mampara. Kamu mau boleh to sama lengkoi dalam to rampo allo nani ataupun lah aku rata penendu. Usorong kalau si pon lesin nadi oval lara nampa allo nani nak. Ungkutu ikara si turu. Belan lain de agar ditampa kayang bungsu di kondo tarapang. Lalang Allah umpasun dusuru alguna rampanang kapak. Lain deke laun tori minang ai inde sangka anak kasutu mamben lante ma Allah to temo apa la mangam pakal la debutan alon do lain deke pakal le meos ki meti tiang kala to mumua to mi lao ri ban wanni to mi loso ri ben kala wanni melo melo siara ka tindo bong immi melo melo siara ka manhula lammi. Lagi gua kure sumanga pinduan pintan lunta mati babangan nabanua lati pali sunna pintio anan kure sumanga tulipu ganda manara sampak peraya tulipu tanggilo paliuk nalam ikan ni pikutan alondo pinduan pintan lunta ditikkan pio sigi tanda saungan kumua tumilau ribampani nikede risulunami mailo rakatindo lalami sampak garenti bobomi. Lagi kuwa tongkin lau ribambaki kike deri surunan kiri tondo rombe au kiri pa'lalangan. Unandokan pasambayang langar kuwa di matua unandokan ni pasambayang langan tidau talu sama kuwa bana. Angkil lau ribanu angki kike deri surunan kiri tondo rombe au ki nama tanggalang ki serio diyo ki main. Sama irung-irung angki si tiro lindokan ni tau marapuan si dupa pemantaka borokan ni angga tomen tau mata na saladan kan pasak kena puan narindingi palakan tidau mamasin atau tumam para rata
pangki rampo di ote mallo to demo kiti pun di ote gulla tapi marassa anna di gente melo madula langki sampa agarek te bobo ki melo tindo bungiki sola mamma karo enki lari kuwa orang ato to mampara ata kurre kurre suwa arang apuwa sampa ato ing parayan alang apuwa tandu sama buwa wanna si tamu melo mo pole tindo bungina si jupaka boro mo pole sampa mamma karo enna lagi buka mo sapua rindi lagi gila mo ende efekti ronma lokol lo erara ambi tama kumayung kalapa parai kure kure sumangat lagi gua kure sumangat de baba dibuka hari ini bersinar terang kau dan aku berjanji sehidup semati di hadapan saksi cinta terjalin erat bersama kita melangkah menuju masa depan langkah kita takkan pernah surut hadapi dunia dengan senyuman hari ini kita berjanji setia mencintai hingga akhir masa kita berdua melangkah menuju masa depan penuh cinta janji setia takkan pudar kau dan aku selamanya dalam gelap terang tetap cinta badai pun berlalu kita bersama janji suci takkan tergoyah. Yang berkasih, kita bersyukur tempat ini bersama dengan keluarga kedua mempelai Pascal dan Emma. Mempelai sudah tiba di rumah keluarga perempuan dan tiba saatnya kita akan menuju ke gereja untuk menerima berkat dan perkawinan. Sebelum kita berangkat, kita minta pertolongan dan kekuatan pada Tuhan, kita berdoa. Allah Bapa di dalam surga, kami bersyukur Tuhan pada hari ini. Pada tiba saatnya, Pascal dan Rizal akan menerima keberkatan perkawinan di gereja. Mempelai laki-laki sudah tiba di rumah mempelai perempuan untuk menjemput wanitanya. Berkati kami Tuhan. Pada saat ini kami akan menuju ke rumah Tuhan untuk menerima pemberkatan perkawinan. Hibahkan kami dengan selamat Tuhan. Biarlah perjalanan ini berjalan dengan baik dengan tidak kekurangan sesuatu apapun. Berkati kedua mempelai, berkati orang tua, berkati seluruh lumpur keluarga Tuhan. Engkau tetap memberkati dan menyertai kami. Tuhan Allah Bapa di dalam surga, di doa kami Tuhan, Engkau bersyukur kami dan permohonan kami yang kami bawa di dalam nama anakmu Yesus Kristus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang menuju masa depan penuh cinta janji setia takkan pudar kau dan aku selamanya dalam gelap terang tetap cinta badai pun berlalu kita bersama janji suci takkan tergoyah berdua kita lalui semua kita berdua melangkah menuju masa depan penuh cinta janji setia takkan pudar kau dan aku selamanya dalam gelap terang tetap cinta badai pun berlalu bersama janji suci takkan terkoyak berdua kita lalui semua
cinta. Janji setia takkan pudar, kau dan aku selamanya. Hari ini bersinar terang, cinta kita kan selalu abadi, menuju masa depan bahagia, kau dan aku selamanya. Shalom. Salam kasih dan sukacita dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Hari ini kita berkumpul di hadapan Tuhan dengan penuh sukacita oleh karena kedua saudara kita, Rizkal Ponglaba dan Emma Yuliani, yang akan mengucapkan janji setianya di hadapan Tuhan dan jemaatnya melalui ibadah peneguhan dan pemberkatan perkawinan. Marilah kita berdiri menghadap Tuhan. Hari cerah di mataku, denganmu di sisiku, langkah kita satu selamanya takkan ku lepas. Hati berdegu kencang saat kau sebut namaku, janjikan cinta abadi kita saling mengisi. Hari pernikahanku menyatukan kita, mimpi yang jadi nyata, sempurnakan hidupku. Tawa indah di wajahmu, kilau cinta di mataku, pegang erat tanganku, berjalan bersama. Menyatukan kita, mimpi yang jadi nyata, sempurnakan hidupku. Tawa indah di wajah, kilau cinta di mataku, pegang erat tanganku, berjalan berkuku. Bagi kita suci, kasih takkan membuta, dan impian kita rajut bersama. Masih dalam keadaan berdiri, kita angkat pujian PKJ 14 kunyanyikan Kasih Setia Tuhan. Saudara-saudara sidang jemaat Tuhan, seperti telah diumumkan kepada sidang jemaat dua hari minggu berturut-turut, bahwa bila tak ada halangan, saudara Rizkal Ponglaba dengan saudari Emma Yuliani akan diberkati dan diteguhkan dalam ibadah pemberkatan perkawinan pada jam ini di tengah-tengah jemaat. Karena halangan yang dimaksud tidak ada, maka peneguhan dan pemberkatan perkawinan akan dilaksanakan dalam ibadah pada saat ini. Karena itu pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin.
kepadamu dari segala orang kudus. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Dan menyertaimu juga. Dengarkanlah sekarang sabda Tuhan yang telah menjadikan langit dan bumi, dan yang telah menjadikan manusia itu laki-laki dan perempuan. Tuhan bersabda, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Dengan itu Allah hendak menyatakan bahwa juga sekarang Dialah yang menghubungkan seorang laki-laki bernama Rizkal Ponglaba dengan seorang perempuan bernama Emma Yuliani. Yesus Kristus yang menyebut dirinya sendiri mempelai jemaatnya. Allah telah menjadikan laki-laki dan perempuan begitu rupa, supaya sama-sama akan membentuk suatu persekutuan yang kuat dan benar di dunia ini. Dengan demikian mereka akan berdiri teguh dan benar di tengah-tengah pencobaan hidup. Mari kita bersama-sama memuliakan Tuhan bila Yesus berada di tengah keluarga. Saudara-saudara yang kekasih, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga saling mengasihi, saling mengampuni satu dengan yang lain. Seperti dalam Yohanes 15 ayat 12, kita memuliakan Tuhan yang Maha Kasih, yaitu Allah. Kita akan masuk ke dalam pemberitaan firman Tuhan. Sebelum kita membaca firman Tuhan dan merenungkan firman ini lebih jauh, mari kita berdoa. Bersama dengan Rizkal dan Emma, orang tua dan segenap rumpun keluarga dan jemaat, kami datang menaikkan dan menyampaikan seluruh kemuliaan hanya bagi nama Tuhan. Kami datang dan berdoa kepadamu, ya Allah Bapa kami yang ada di sorga. Amin. Mari kita masuk dalam pemberkatan perkawinan. Mempelai laki-laki dan perempuan dalam perkawinan, Allah mempertanggungjawabkan kepada kita suatu tugas, yakni membentuk keluarga. Sebab itu hendaklah kamu mendidik anak-anak yang dikaruniakan kepada kamu dalam pengenalan yang benar dan takut akan Tuhan. Sekalipun dalam perkawinan kamu akan menanggung salib dan akan menemui untung atau malang dalam dunia yang telah dirusakkan oleh dosa, percayalah bahwa dalam Tuhan terletak perjanjianmu dalam Kristus. Hendaklah kamu mengetahui bahwa Allah menghendaki supaya kamu hidup menurut sabdanya. Sebab itu saudara Rizkal Ponglaba dan saudari Emma Yuliani, hendaklah kamu takut akan Tuhan dan carilah damai dan anugerah dari Dia senantiasa dalam doa dan membaca Alkitab bersama-sama. Kedua mempelai sudah berdiri, karena itu dipersilahkan untuk berjabat tangan satu dengan yang lain untuk menjawab pertanyaan berikut di hadapan Tuhan dan jemaatnya. Pertanyaan untuk saudara Rizkal Ponglaba. Saudara Rizkal Ponglaba, mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaatnya bahwa engkau telah menerima saudari Emma Yuliani yang tangannya engkau pegang menjadi istrimu? Karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada istrinya. Apakah jawab saudara Rizkal Ponglaba, apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Saya ulangi, apa jawab saudara Rizkal Ponglaba, apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Pertanyaan untuk saudari Emma Yuliani. Mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaatnya bahwa engkau telah menerima saudara Rizkal Ponglaba yang tangannya engkau pegang menjadi suamimu? Karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang,
dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada suaminya. Apakah jawab saudari Emma Yuliani, apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Taruhlah dalam ingatan kamu firman Tuhan ini, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Rizkal akan memasangkan cincin sebagai simbol kemurnian cinta kasihnya dan simbol bahwa cinta kasihnya tidak terbatas. Sebagaimana kata firman Tuhan, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Silakan Rizkal untuk memasangkan pada jari manis Emma. Demikian pun Emma akan memasangkan sebagai cinta kasih kepada Rizka. Dan akan diserahkan sebuah Alkitab biar menjadi harta yang berharga dalam kehidupan mereka. Sebab ini adalah landasan yang kuat dan dasar yang kuat dalam kehidupan rumah tangga selanjutnya. Mereka akan menyalakan lilin keluarga sebagai tanda bahwa mereka akan hidup dalam terang Kristus. Disilakan Rizkal dan Emma untuk menyalakan lilin. Mataku denganmu di sisiku,
Langkah kita satu selamanya takkan ku lepas. Hati berdegup kencang saat kau sebut namaku. Janjikan cinta abadi, kita saling mengisi. Hari pernikahanku menyatukan kita. Mimpi yang jadi nyata, sempurnakan hidupku. Tawa indah di wajahmu, kilau cinta di mataku. Pegang erat tanganku, berjalan bersama. Tawa indah di wajahmu, kilau cinta di mataku. Pegang erat tanganku, berjalan bersama. Janji kita suci, kasih takkan memutar. Harapan dan impian kita rajut bersama. Hari pernikahanku menyatukan kita. Mimpi yang jadi nyata, sempurnakan hidupku. Tawa indah di wajahmu, kilau cinta di mataku. Pegang erat tanganku, berjalan berkuku. Pernikahanku menyatukan kita. Mimpi yang jadi nyata, sempurnakan hidupku. Tawa indah di wajahmu, kilau cinta di mataku. Pegang erat tanganku, berjalan berkuku. Takkan memudar. Harapan dan impian kita rajut bersama. Thank you.
denganmu di sisiku, langkah kita satu selamanya. Takkan ku lepas, hati berdebu kencang saat kau sebut namaku. Janjikan cinta abadi, kita saling mengisi hari pernikahanku. Menyatukan kita, mimpi yang jadi nyata, sempurnakan hidupku. Tawa indah di wajahmu, kilau cinta di mataku. Pegang erat tanganku, berjalan bersama. Janji kita suci, kasih takkan berbeda. Langkah kita satu selamanya. Takkan ku lepas, hati berdebu kencang saat kau sebut namaku. Janjikan cinta abadi, kita saling mengisi hari pernikahanku. Semoga kedepannya makin baik. Amin. Banyak sabar-sabar ya, Ema. Jangan galak-galak sama suaminya. Itu aja sih. Bye-bye. Memudar, harapan dan impian, kita rajut bersama hari pernikahanku.